Cześć, w tym filmie omówimy sobie Reality Quake'a, czyli bossa goldów znajdującego się w portalu na Sfarground. W tym wypadku droga do zagadki przed bossem jest najkrótsza i tak naprawdę najprzyjemniejsza, aczkolwiek potworów jest relatywnie dużo, więc jeśli robicie tego bossa na mniejszych poziomach, powiedzmy 300, 350, nawet 400, no to raczej wybijajcie sobie potworki po drodze dla waszego własnego bezpieczeństwa, żeby po prostu gdzieś głupio się nie terapnąć i nie paść. Oczywiście drogę tutaj widzicie zarówno na nagraniu, jak i na załączonych mapkach. I jak widzicie, nie jest ona jakoś specjalnie skomplikowana. Co do zagadki. Zagadka na Sfarground jest łatwa i przyjemna. Problem jest taki, że jeśli nie macie levela i skilli, może być uciążliwa i ciężka, ponieważ wymaga sporej koordynacji wtedy, bo o ile na wyższych poziomach, jeśli macie mocne skille, duże magic levela, robicie dużo damage'u, no to tak naprawdę pójdzie to bardzo łatwo, nawet bez większej koordynacji, o tyle na mniejszych może być problem. Dlaczego? Już tłumaczę. Naszym zadaniem jest zbicie 11 potworów, które będą pojawiać się w pokoju z zagadką. Nie byłoby w tym nic trudnego, gdyby nie to, że na zbicie pojedynczego potwora mamy jakieś 5 sekund, ponieważ fala potworów pojawia się, po 5 sekundach po prostu znika i po chwili pojawiają się znów nowe potwory. I jak się do tego zabrać? No, my zazwyczaj ustawiamy się po lewej stronie. Oczywiście Knight ustawia się jako pierwszy wysunięty na prawo, natomiast jeśli mamy magów, no zazwyczaj, przynajmniej druid jest, magowie ustawiają się w rządku za Knightem tak, aby być w stanie z wave'ów uderzać kratki, które są po prawej stronie Knighta. Ponieważ nie nastawiajcie się, zwłaszcza na niższych poziomach, że będziecie tutaj zabijać klaty potworów, czy po 5, czy po 3 te potwory. Koncentrujemy się tutaj na jednym targecie. Dlatego najlepiej umówić się, którego potwora zaznaczamy pierwszego, ponieważ no paladyni będą tutaj bić z boltów, będą bić raczej single target i na tym głównie będzie nam zależeć. Dlatego na przykład umawiacie się, że bijecie wszyscy tego potwora, który podejdzie do Knighta pierwszy i na nim się koncentrujecie. Wtedy rzucacie sobie po prostu wszystko, co macie w zanadrzu. Paladyni zaznaczają z bolta, do tego jakiś Exevo Gran Con, Knight oczywiście Gran Ike czy Exoi Gran. Oczywiście Nautito, natomiast magowie zaczynają od wave'ów, ponieważ to z wave'ów będą robić tutaj największego DPS-a. SD-ki tutaj nie działają, więc musimy się skoncentrować na wave'ach, jakieś Exoi Gran Ferigo, Exoi Gran Flam, no i oczywiście UEki tutaj będą jak najbardziej użyteczne. I co warto tutaj, na co warto zwrócić też uwagę, no to jeśli macie mniejsze poziomy, no to po prostu nie waste'ujcie się bijąc każdą falę, po prostu koncentrujcie się na co drugiej fali, czyli pojawia się fala, ładujecie wszystko co macie, następną falę sobie odczekujecie i dopiero trzecią falę znów bijecie, bo wtedy będziecie mieć już wszystkie cooldowny dostępne, znowu będziecie mieć wszystkie czary, najmocniejsze czary, żeby znowu być w stanie zburstować tego chociaż jednego mobka. No i tak naprawdę powtarzamy tą czynność w kółko, musimy zbić 10 takich potworów, po zbiciu 10 pojawi nam się napis pomarańczowy, że energia została naładowana w pełni i możecie już opuścić pokój. Wtedy wychodzimy teleportem, który znajduje się na północy i po prawej stronie będzie teleport do dźwigni z bossem. Boss, z którym musimy się zmierzyć, to Reality Quake. Początkowo ma on dwie formy, czarną, czyli Aftershocka, oraz białą, czyli Foreshocka. I różnica między nimi jest taka, że są odporne na różne żywioły. Czarnego atakujemy z SD-ków, a także druidzi mogą spamować tutaj terachury, żeby przy okazji wybijać też te wszystkie summony, które pojawiają się
wokół bossa, ponieważ za każdym razem, kiedy boss zmieni formę, pojawią się dodatkowe summony, więc warto wybijać je na bieżąco, żeby nie było ich po prostu za dużo. Natomiast biały, czyli Forshock, jest wrażliwy na lód, ogień oraz ataki fizyczne. Także Knight Paladin tu nie będzie miał problemu, natomiast no magowie tutaj MS może używać Fire Wave'a. Druid jest skazany na Frigo, Grand Frigo Hura, jakieś Frigo UE warto sobie tutaj zachować, żeby właśnie wybić też nadmiar tych sparków, które się respią. No i oczywiście Avalanche. No i tak co kilka sekund boss będzie zmieniał swoją formę z białej na czarną i z powrotem, aż obie formy uda nam się zbić. Jedna forma, ta czarna, z tego co pamiętam, zazwyczaj pada pierwsza, ponieważ ma troszkę mniej HP, no i lepszy, jednak ze zdeków wchodzi lepszy damage w nią niż w tą białą. Natomiast po prostu kiedy zabijemy jedną, to pojawi się już na stałe ta druga, którą będziemy musieli zbić. Po zbiciu obu form pojawi się już Reality Quake. Będzie on wyglądał jak mała zielona kulka, trochę jak teleport. Boss nie przywołuje już summonów, nie jest zbyt silny, także po prostu zbijamy go z tego, co mamy najmocniejsze, czyli bolty, SD-ki, wave'y, co tam wlezie, wszystko w niego wchodzi, więc nie ma tutaj jakiejś specjalnej filozofii. Najlepiej zlurować go sobie w lewej dolnej części pokoju jest miejsce, gdzie Knight sobie może ustawić go łatwo na skos, tak żeby po prostu nie obrywać niepotrzebnie od niego wave'ami. No i bossa zbijamy już do końca, padnie, wchodzimy w teleport i mamy Reality Quake'a za sobą. W tym momencie, kiedy wyszliśmy w teleport, pojawiamy się na tak zwanym hubie, z którego mamy kilka opcji. Środkowy teleport na górze, jest to wyjście z huba, którym po prostu wracamy sobie do miasta. Jeśli mamy zrobione pozostałe zewnętrzne bossy, to po lewej stronie mamy Outbursta, po prawej stronie mamy Eradicatora, czyli wewnętrzne bossy, które możemy sobie od razu tutaj zrobić. Natomiast środkowy teleport to teleport do finału. Na nagraniu zobaczycie też drogę powrotną z huba oraz mapki, żebyście wiedzieli, jak bezpiecznie wrócić do miasta. Tu również droga jest bardzo krótka, natomiast warto też wybijać sobie po drodze te potwory, bo można ich sobie zalurować sporo. No i też nikt by nie chciał tutaj gdzieś niepotrzebnie się przewrócić. No i jeśli chodzi o Reality Quake'a, to jest na tyle. Zapraszam do filmu głównego, do którego odnośnik macie na górze.